Mae'n brofiad hyfryd a dweud y gwir, achos mae Gregynog yn le arbennig iawn. Mae'r lle'n arbennig ac mae gymdeithas y bobl sydd yn dod i'r cyngor hefyd yn arbennig. A dwi'n credu bod ni'n bwysig bod ni'n dod at ein gilydd ac yn rhannu syniadau, cael trafodaethau ac yn y blaen ynglyn â'r Eglwys a'n Gristnogaeth. So, diolch am y cyfle i siarad â chi heddi. Be dwi am wneud yw sôn ychydig am y rôl Comisiynydd y Gymraeg. Dwi eisiau sôn hefyd am rhai o'r heriau dwi'n gweld sydd yn gwynebu ni, neu'r gai droi hwnna rownd, rhai o'r cyfleoedd dwi'n gweld sydd yn gwynebu ni ar hyn o bryd. Mae wastad yn ddifyr yn dydi gwrando ag wrth gwrs flwyddyn yma gyda ni Mary Hughes. Ac mi roedd hi'n braf iawn gwrando arni a sylwi ar beth oedd ganddi ddeud a rhoi rhyw sbardun i ni dwi'n credu a sialens i fynd ymlaen. Nid yn unig ddim i brotestio fel y cyfryw, ond i fod yn adeiladol a gwneud i bobl eraill sylweddoli pwysigrwydd y pynciau dyn ni'n godi. Dwi'n credu gyda'r math yma o darged, y tric yw dechrau wrth yn trad. Beth i ni'n gwneud yn barod, a beth sydd gyda chi fel capeli a fel cymunedau yw aelodau ac arweinwyr. Adeiladau hefyd, pidwch di ystyried y ffaith bod eich adeiladau allwch chi fod yn defnyddio, ond meddyliwch beth i ni'n wneud yn reddfol ac yn rheolaidd. A siwt i ni'n mystyn hwnna mas wedyn? Siwt i ni'n agor y drws ar bethau sydd yn teimlo'n naturiol i ni? Wedi'r cyfannu'n Debran i'r Bynwyr Cymraeg, a mae'r Gymraeg yn bwysig iawn i mi mewn addoliad, bod fi wedi byw dros y ffin, ond y Gymraeg, dyna beth sydd yn gry, a mae rhaid ni sicrhau bod y Gymraeg yn parhau yn rhan allweddol o'n haddoliad ni o Sul i Sul. Nod y cyngor i mi, a dwi'n siŵr i lawer eraill, ydy cael trafodaethau fydd yn gymorth i'n symud ni mlaen. Achos fedrwn ni ddim fel eglwysu fod yn yn hunfan. Achos mewn gwirionedd, os ydyn ni'n yn hunfan, yn ôl dyn ni'n mynd. A mae rhaid ni edrych ar brosiectau a pethau fydd yn symud yr eglwys ymlaen ac dod â pobl eraill i fewn gyda ni. Bod ni'n mynd tu allan i furiau'r capel mewn gwirionedd ac yn cenhadu yn y fan yno